Tahura kahise wubake ibirama. Mbega mushingana vyoba bikwiye kubitahura? Ego cyane, birakwiye kugira umenye ukuri kw'ibyabaye maze ubimenyeshe abandi. None bimenyekanye vyoheza bikadufasha iki? Byodufasha cyane ikintu kinini mu gihe hirya no hino hagwiriranye inyigisho z'urwanko zifatiye ku macakubiri y'amoko, imitumba n'imigambwe kuri bene Burundi bose rimwe. Kugira none uku kuri tukumenye maze twitandukanye n'abanyakibi b'abanyabinyoma vyogenda gute? Kugira utahure uko byagenze, kurikirana ikiganiro Tahura akahise wubake ibirama, mutegurirwa n'itorero Burundi, mugashikirizwa na Remesha Magazine iminsi yose kuwa mbere. Tahura kahise wubake ibirama. Marikuru umukoroni warampemukiye, mariko nagutwaye iki? Warampemukiye, mariko uri njyajya, warampemukiye, mariko namugufise, warampemukiye, we wanteje akaranda, warampemukiye, mariko unteze intambara, wara Iyi muriko murumviriza ni Remesha Magazine. Itorero, Itorero, Itorero. Bienvenue dans votre site. Itorero. www.itorero.org. Ubuntu twarazwe n'abasokuru budutegeka ukubaha no kugira ubuntu ku kiremwa muntu cyose, kuko dusangiye ubuntu. Turi ku munsi wa mbere, igenekerezo rya 11 Ntwarante, umwaka wa 2024. Ndabaramukije, ndabifuriza ikaze muri kino kiganiro cyacu Tahura akahise wubake ibirama. Ni ikiganiro mutegurirwa n'itorero Burundi, mukagishikirizwa na Remesha Magazine. Tujane hakurya tugende kuyahama, nasemereye cane mpagaze mu mayira abiri. Muri kino kiganiro cyacu cya 31 tugiye kugaruka ku bwoko nkomoko no ku bwoko bw'imibereho, aho abantu benshi bagira ikibazo ku kuba hari abantu bashobora kuba mu miryango ibiri itandukanye. Muri kino kiganiro tukaba turi kumwe n'umwarimu wacu, umuganga Alphonse Rugambarara. Ndabaramukije. Mwaramutse Frank, murakoze kandi kutuhamagara ngo tuyage ku byerekeye Uburundi dukunda. Ndaramukije n'abaza kutwumviriza bose, twizeye ko bo dutega amatwi bagatahura ibyo dushikiriza. Murakoze. Muganga, tugaruke gato ku bwoko bw'abantu. Mu nyigisho ziherutse mwavuze ko ubwoko bw'abantu buri mu mice ibiri: hari ubwoko nkomoko n'ubwoko bw'imibereho. Mbega hari aho umuntu ashobora kugira imiryango ibiri? Reka dufatire ku bene Gwamba, bavuga yuko bashobora kuba bari mu bwoko kandi bwa Benengwe. Urakoze kuri icyo kibazo, kandi urakoze kugaruka ku kibazo cy'ubwoko, kuko nicyo kibazo kigwajije Abarundi, Abanyarwanda n'abantu bo muri aka karere. Tumaze imyaka turi mu ngwano zidahagarara kubera icyo kibazo. Twarabivuze kandi tuzokwama tubisubiramwo: Abarundi, Abanyarwanda abatari bake barwaye icyo twise aliénation identitaire, ni ukuvuga ko twabihinyanyuye mu bwoko nyomekano. Ni ubwoko abazungu bahinze, bakoze, babugira ikintu tugendera ko. Bobi batangiye kucita race, hama mu nyandiko zabo bakita ethnie, bakavuga rero ko yuko turi ama ethnie atatu. Kandi uko twaje turabitohoza neza, turabyiga neza, ntabwo iyo mice uko ari itatu twoyita ko ari ethnie nk'uko abazungu babivuga. Rero ni byiza kwama tubigaruka ko, kuko turabona ku ibi bica mu ngurukanabumenyi, ibyo bita ama réseaux sociaux, ico kibazo cama cagarutse, tukabona yuko Abarundi batari bake babishiramwo urwanko, bashiramwo kwinubana, kuko habaye ibintu byinshi mu gihugu cacu, muri aka karere, by'ubwicani. Cyane cyane ibintu byatanguriye muri politiki, ubu byagiye mu banyagihugu nka bose. Nta Murundi yovuga ko atabuze uwabo muri izi ngwano. Ni nacyo gituma rero bigoye cyane mu mitima kubivamo canke kubigwanya. Rero icyo twiyemeje mu nyigisho zacu ni uko tugerageza gutahuza Abarundi ingene barwaye, ingene turwaye iyo ndwara aliénation identitaire ituma tuguma twankana, kandi tuzi uwabizanye n'intumbero yari afise ya politike. Rero warubajije uti: mbega umuntu arashobora kuba ari mu bwoko bubiri, ubwoko bw'inkomoko? Aha nashaka Abarundi batahure ubwa mbere yuko turavye akahise ko muri aka karere, uko ingoma zagiye ziriyubaka zisamburana, ahenshi ingwano zaba ziri mu moko nkomoko ahanini, kuko nibo bagize ingoma, zirabaho, zirasambuka, izindi ziramira izindi n'ibindi. Rero dufatiye kuri ako karorero konyene uhejeje kuvuga, turaza gutanga n'uburorero bundi kugira Abarundi babitahure. Ubwoko nkomoko bufise intumbero zibiri canke twonavuga na zitatu, kuko hariho ibyo bashize mu bwoko nkomoko bitari byo by'ukuri, mugabo byafashe. Dufate Abenerwamba n'Abenengwe. Icyo tuzi mu byo twarondeye, tuzi yuko Rwamba yoba yabaye umwami wa nyuma w'Ibungwe. Abamukomoka ko rero bomenya yuko bakomotse ku mwami w'Abenengwe, muri ingoma y'Ibungwe, ariyo yavuyemo Abenengwe bose. Rero aho mu kuvuga inkomoko, urashobora kuva ku izina ry'umuntu atanguje ubwo bwoko bwasha bukomera, kandi ahanini wasanga ari mu bwoko bwiyitirira ingoma cyangwa batwaye ingoma. Hanyuma iyindi nkomoko rero nayo ni inkomoko y'aho abantu bavuye, aho bakomoka by'ukuri, ingoma barimwo uko yitwa, aho bose bari muri iyo ngoma bakitwa iryo zina ry'iyo ngoma. Turavye imbere y'uko Uburundi bubaho, turavye imbere y'uko n'u Rwanda bubaho, hariho ingoma zitandukanye nyinshi nyinshi, kubera muri kahise kacu intara yari nini, yahamiragabugwa kubera abahungu banse umwe wese yanse vuga ati: "Ndatwara iwanje", undi ati: "Ndatwara iwanje", mugabo hakazoza haguma haba ingwano. Dufashe ingoma tuzi, twovuga ahanini twofata nk'Ibujiji, twofata Ibuha, twofata Ibushubi, twofata Ibugesera, twofata Igisaka, twofata. Iburunga, twofata Gasabo, aho hose niho havuye ahanini ingoma zari zihari. Ugasanga rero abakomoka muri izo ngoma biyita izi ngoma. Nicyo gituma wumva Abajiji, Abashubi, Abagesera, Abenengwe, Abanyakarama, dufatire haruguru mu Rwanda, tugiye mu Rwanda tuva hariya Gisaka n'ahandi, aho hose abakomoka muri iyo ntara biyitirira uwo muryango, aribwo bwoko nkomoko bwabo. Abahatwara, dufate nka Bugesera, abatwara bari Abahondogo. Abahondogo rero ni nka bene Rwamba. Abahondogo bakomoka kuri Muhondogo, izina ry'umugu wabaye umwami waho twovuga wa mbere, aca rero abyara Abahondogo, nibo bari batwara aho hantu. Iyo ngoma yasambuka, Abahondogo barashwiragiye, baba mu Rwanda, baba mu Burundi, baba mu Bashubi hariya muri Tanzania, mu Banyabugufi bugufi, no muri Gisaka hose barashitseyo. Urumva yuko abantu baca basanzara iyo baye ingwano, ariko bagaca baba aho bagiye kwaka ubuhungiro. Rero niho rero ushobora gutandukanya neza ibyo vy'amoko ufatiye ahanini ku izina ry'uwatanguje uwo muryango canke aho akomoka by'ukuri. Dufashe intara, ndabisubiremwo, hari imiryango rero usanga ari imiryango ikomoka ku bami muri izo ngoma, canke ku bantu bagize icyo bamara mu gihugu, ari abarwanyi, ari iki, ugasanga babitiriye rero abakomoka kuri we bose, yabaye igihangange ahantu. Nibyo novuga gutandukanya neza iby'amoko, ari amoko nkomoko koko, atari, ndabisuremwo, atari y'amoko nyomekano adafise akahise, adafise ubwami. Ndabisubiremo, ndabibaze abo bakunda kuvuga iby'ubuhutu cyangwa iby'ubututsi batagize ubushakashatsi bukwiye, mbega umwami w'abahutu yitwa nde imbere y'uko n'Uburundi bubaho? Umwami w'abatutsi yitwa nde mbere y'uko Uburundi bubaho? Nta buhari, nta bashobora gutora. Ni ukuvuga ko batoshobora kuvuga histoire, akahise kamwe k'abo bantu bitwa abatutsi nk'abo bantu bitwa abahutu. Ariko umbwiye abahanza ndashobora kukubwira akahise kabo, umbwiye abashubi ndashobora kubwira akahise kabo, umbwiye abajiji, umbwiye ababanda, umbwiye abenengwe, iyo miryango irafise indondorora ryabo ribadondora neza iyo bavuye, aho batuye, ibintu, ingoma zabo ingene zitwa, ibyo byose birahari. Ariko ntibaze bakomeza batushira mu bintu by'ingwara abazungu baduteye, twebwe twita ubwoko nyomekano. Murakoze. Ego cyane. Muri kino kiganiro iyo tubaza ku byo twumva hirya no hino bivugwa, kumbure biriho canke bitaba biriho. Reka tugaruke kuri ico waruhejeje kuvuga. Hari ikibazo abantu benshi bagaruka bakatubaza ku murongo wacu wa WhatsApp, umurongo yacu ngurukana bumenyi, ukuntu ngo bishika ugasanga mu muryango umwe harimwo abantu bafise ubwoko butandukanye, ubwoko bw'imibereho. Mbega byoba bigenda gute aho usanga mu muryango umwe haboga aba bivanye n'ubwoko bw'imibereho nk'uko mwari muhejeje kubitubwira? Ubwoko bw'imibereho tubugarutse ko ni ubwo bwoko abazungu bashize imbere, ngo nibwo bwoko bukomeye, ngo nibwo bwoko nkomoko, kandi atari byo. Ni ubwoko bw'imibereho, tubisubiremo, kuko uko nagize ubushakashatsi nkerekana indondoragihugu c'u Burundi, nagishize mu bice bitatu. Igice ca mbere cyo nita aho Abarundi bari bageze mu byo mu Gifaransa bavuga les moyens de production, uko abantu bari babayeho nyene, icyatuma umuntu atunga, icyatuma umuntu yitwa ko ari umutunzi cyangwa umukene, n'ibijanye n'inka n'imirima. Iyo rero udafise inka, udafise imirima, waragenda kuyisaba uwifise, akakwita umuhutu wiwe, nawe ukamwita databuja canke umututsi wawe. Ibyo byari ibintu bisanzwe cyane. Ni nacyo gituma aho hambere kera kuvuga "wampaye inka", "wampaye isuka", ntabwo ari igitutsi, ahubwo kwari ugushima uko byari bimeze aho hambere. N'uwo yari mukene ubu yarashobora kwikenura, inka bamuhaye akayorora neza ikagwira, nawe agashobora gutanga izindi, agashobora kuba nawe umututsi w'uwundi yita umuhutu we uko yamugabiye. Ibyo byari ibintu bisanzwe, atagushiramwo ibindi bijanye no gusuzugura. Iyo rero mutabivuze uko byari biri rero, iyo usanze mu bwoko nkomoko bumwe hari abavuga ati harimo Abahutu, Abatutsi n'Abatwa rimwe rimwe, ibyo biva ku bijanye no kuraba iyo ngoma imaze imyaka ingahe, kuko ingoma yose iyo imaze gutera imbere iragira ibyo bice by'abantu bijanye n'ubutunzi bw'ibintu bihari. Ibyo ntibisanzwe. Hakaba rero abaca baba Abatutsi kuko batunze, abandi bakaba Abahutu babo kuko bagiye kubasaba. Kandi ikindi nshaka kuvuga cyane, abantu babishimikire ko bamenye ko bariko barihenda iyo bavuga umuhutu, umututsi. Umuhutu ntawe umuhutu w'Abatutsi bose, afise shebuja, afise shebuja. Wewe uje kumubwira ati "Ngo nkorere ngaha", arakubaza ati "We ndi umuhutu wawe canke nibiki? Hari inka wangabiye? Hari itongo wangerereye?" Rero ibyo nivyo vyari bihari mu gice ca mbere tuzi ca kahise k'u Burundi. Igice ca kabiri ni aho umuzungu aje agasambura vyose, akagira ibintu vyiwe. Igice ca gatatu n'Abarundi batanguye kuja mu kwikukira, ha kugaruka ku karanga kacu k'ukuri twubatse politike kuva iyo umuzungu yadusigiye mu mitwe yacu, tutashoboye gukuramo ngo tube twebwe nyene, dusubire tube Abarundi nk'uko cane cane Rwagasore n'abo bari kumwe babisabye Abarundi mu gihe batsinda abazungu. Murumva rero yuko amakosa yarahabaye, mugabo dutegerezwa gukora byose kugira ngo tuyakosore, turogore Abarundi bave muri ubwo burozi umuzungu yadusigiye. Niho rero bikenewe yuko umuntu atahura yuko usanze umuryango urimwo Abahutu, Abatutsi, Abatwa, menya ko ari umuryango wa kera cyane, wa kera cyane. Uca urondera mbega ingoma yabo yari hehe, yari yifashe gute, n'ibindi. Imiryango rero usanga inayubatswe no muri iyi minsi mu gihe c'abakoroni cyane, niho aho bazana karangamuntu yanditse ko ubwoko nkomoko ko ari bwa bwoko bw'imibereho Abarundi bari bazi. Abazungu bari bahinduye byose byose byose, no kwandika akahise kabo bakakandika uko bobo biyumviriye. Cyane cyane bashimikiye ku bijyanye n'ibyitwa civilisation, ati n'abazungu babasiviliza abirabure, nta birabure bahari, abaje gusiviliza naba kuko bakomotse mu bazungu. Ikinyuma tuguma twumva abari ku ma réseaux sociaux bamwe bamwe baguma bagendera ko babiba urwanko ku kintu cy'ikinyoma umuzungu yakoze. Aha ni amakosa manini cyane dutegerezwa koko gukosora kugira ngo Abarundi bakire iyo ndwara barimo. Rero utahure neza yuko iyo usanze harimo Abahutu, Abatutsi, ngo dufate Ababanda b'Abahutu, Ababanda b'Abatutsi, n'Abatwa, Abanyakarama b'Abatutsi, b'Abahutu, b'Abatwa, Abenengwe cyo kimwe, iyo ni imiryango ya kera yaronse igihe cyo kubaka novuga imibereho yayo, kandi muri iyo mibereho hakaba bamwe bakora ibi, abandi bakora ibi, abandi bakora ibi. N'ikindi nokongera ko ni uko abazungu baje bashyiraho imibereho mu migwi itatu gusa, siyo yonyene. Mu gihugu ntihari abakozi b'imigwi itatu gusa, sivyo, hariho abandi, dufate nk'abahigi, dufate abapfumu, dufate bari nk'abaganga, dufate abavumbi bakora ubuki, ko ari ibintu byari bikenewe cyane muri icyo gihe. Iyo yose ni imyuga yariho, mugabo umuzungu atashimye gushyira imbere kugira ngo agumane utuntu dutatu yivugira uko yishakiye, ntiyerekane rwose uko Abarundi bari babayeho aho hambere, cyane cyane ku bijyanye n'imibereho. Aba bagira ubushakashatsi, icyo nobasaba bagira muri histoire, nibahindure uko umuzungu yayishushanije Burundi, u Rwanda, no muri aka karere kose, bikuremo bijya by'ama ethnie, bijya by'ama race, barabe neza dufatiye nk'akarorero ku miryango, ku moko y'imibereho, babe no ko iyo mibereho atari gusa Abahutu, Abatutsi, Abatwa, hariho abantu batandukanye benshi bari bafise imyuga muri icyo gihe. Twoshyira imbere tukerekana ingene nko mu gisata cy'ubutunzi ingene byari byifashe, n'imibereho yari hagati yabo bose, uko bahanahana ibintu n'ibindi, icyo twita mu gifaransa les rapports de production, tubivuye kuri les moyens de production, kugira ngo abantu bashobore kubaho. Rero ibyo nivyo nashaka ko abatwumviriza batahura. Ubwo bwoko bw'imibereho bwariho muri icyo gihe umuzungu ataraza. Insiguro niyo ni ukuvuga ko byava ko umuryango, ubwoko nkomoko bwa kera bwari bufise ubwoko bw'imibereho bwinshi, kubera bwaronse umwanya wo kwibeshaho neza, kandi bukiyagura, iyo miryango yabaho ahantu hanini. Ibyo nibyo rero nosigura cyane, si ikintu kinininya cyotuma abantu batabitahura, ni ibintu byoroshe cyane kumenya iyo umuntu aba afise umutima wo gutahura icyo ari cyo Uburundi, icyo ari cyo Umurundi. Murakoze. Ego cyane, ahanini ibibazo byari by'uno munsi byari ibyo, ariko reka tugaruke. Hariho abantu benshi, nk'uko itorero Burundi na Remesha bifatanya mu kugira bishobore kwigisha kahise keza k'ukuri, dutange inyigisho nziza y'ukuri ihuye na kahise k'ukuri k'u Burundi, ariko hari n'ibindi biganiro canke n'abandi bantu benshi, kumbure yaba mu bajeje umutekano canke mu bakorera bajeje umutekano, kumbure n'abandi abanyepolitike bagaruka bakasubira kandi kubiba urwanko, bashyira imbere ubwo bwoko nyomekano twahawe n'abazungu. Kenshi ugasanga umwe bamwise ngo ni satani, cyangwa entre guillemets terme bakoresha ni sekibi. Uno munsi ugasanga. Baguma babandanya babivuga urwango, babandanya babitiza umurindi. Mbega niki kimwe ugaruka mukavuga kuri abo bantu babiba babiba ayo macakubiri? Umuntu uno munsi Murundi yofata iki, yoreka iki kugira dushobore gukira? Novuga ko ari ubujuju, ni ubujuju cyane, ariko ubujuju bw'injabwenge bafatira ku bintu by'ibishobisho. Turazi ingene Abarundi bababaye kubera ubwicanyi bwakomotse kuri ibyo nyene. Rero sinzi ubwo bujuju bw'abo bantu baguma bashaka yuko tuguma mu ngwano buzodushikana hehe. Hari hakwiye ko Abarundi koko bikebuka, bime amatwi abo twebwe twise abahutiza cyangwa abatutsiza, kuko si n'abahutu si n'abatutsi. Turazi insiguro y'ukuri y'ubututsi cyangwa y'ubuhutu ko yari ku ntwaro y'ubwami aho hambere. Ibyo muzungu yazanye byo kubita abahutu, byo kubita abatutsi, abishimikiye ku bijyanye n'ibyo yise rasi, ni ikinyoma, kandi ikinyoma gifise intumbero yo kubica. Divide et impera turayizi. None barashima kubandanya ako kazi k'umuzungu, niwe yakabatuma. Rero nibareke Abarundi basubire kuba Abarundi, niho igihugu comera neza, coshobora gusubira kuba Uburundi bw'aho hambere twari tuzi, bushimikiye ku karanga k'Umurundi. Hariho benshi bama bavuga ngo mu budasa bwacu, mbega ubwo budasa ni ubuhe? Abantu basangiye ururimi, abantu basangiye ako kahise kaba keza kaba kabi, abo basangiye intara umuzungu yashize ahandi, bamwe bibuka warapfunywe warapfuye ntiwapfuye, bama baririmba muri Burundi bwacu, barazi insiguro yayo, barazi ko ari ikintu dusangiye koko muri indondoragihugu cacu. Ibyo byose barabirenga ko ari byo koko dusangiye, bakaja ku bintu bitanafise n'akamaro, ibintu bitoyi cyane uwo bishyira mu mpuru bitatu: ubudasa bw'izuru, ubudasa bw'uburebure n'ubugufi. Ubwo budasa koko mwarabonye igihugu gifise amahasa gusa, ibyo birashoboka? Hari aho nibaza mbe abo bandi iyo ndwara bazoyikira ryari koko? Biragoye gutahura, ariko nobwira cyane cyane urwaruka ntibasubire kugwa muri icyo cobo kinini cyamize Abarundi batari bake, Abarundi sinzi, abazungu bimvye kandi bazi igituma bakimvye. Nakamo nguma ndabaterera, garuka mu ruhongore rw'Uburundi, mu b'Abarundi bazi icyo ari cyo Uburundi by'ukuri, imbere y'uko umuzungu abusambura. Ibafashe rero umuzungu gukomeza adusambura, kandi nzi neza yuko babizi igituma. Bamwe bavuga yuko bafise amadoktora, bafise ubushakashatsi bukomeye n'ibindi, bakavuga ibi bijyanye n'ibiri muri Bibiliya n'ibindi byose. Oya, garuka mwumve abakera bacu. Nk'umutama yambwiye ngiye kumubaza iby'Uburundi, ati mwana ushaka kumenya iby'Uburundi bukira Uburundi? Tumenye rero yuko umuzungu yabusambuye, aho abakera bacu barabizi, barashobora kutubwira intumbero nyayo. Ahubwo mboneyeho akaryo ko kubasaba abo bahutiza nabo batutsiza, kuko bagiye muri ideoloji y'ubwoko, ko bogaruka bakaja muri ideoloji y'Uburundi iyo Rwagasore yaturaze, bakamwikira icyo. Mwibuke, twibuke Uburundi, tubwubake nk'uko yashaka kubwubaka. Murakoze. Ego cyane, reka ndabashimire ku mwanya mwafashe, mudusigurira, muratubwiye byinshi bijyanye n'umuryango, bijyanye n'ubwoko nyomekano n'ubwoko nkomoko, haba kuva ku ngoma cyangwa kuva ku mwami. Nizere ko no ku munsi wa mbere uza muzo twitaba mukaduha izindi nyigisho zitandukanye kuri za kahise ku Burundi. Burakoze cyane Frank, kandi ndagushimira kuri aka kazi ukora. Turiko turagerageza kurogora abarozwe, na twebwe twari muri bo, ariko kubera ubushakashatsi twakoze twarabonye yuko dutegerezwa gusubira ku mizi yacu y'u Burundi, kandi irahari, abatari bake murayizi. Rero ngo tuyubakire ko Uburundi bushasha, Uburundi butarimwo amacakubiri, Uburundi burimwo abasenyera ku mugozi umwe. Murakoze. Ego, tunatumirira umwe wese yifuza kumenya akahise k'ukuri ku Burundi ko ashobora kuja kuri www.itorero.org, arasangaho inyigisho zitandukanye.